Sika Tiragsak Ko. Tinapalabas, dinamag ni Oliver kani Richard, nupod no nga iso ti asawa ni Elisa, ket inaklonmat ni Richard dayta. Gapuy ti dayta, nakapungtot ni Oliver ket dinanog na ni Richard. Saan abinalas ni Richard? Ngem binili na daytoy alipatan nan ni Elisa, ket urnusen nan ti biag na. Kabayatan na, inawagan ni Tess ni Jinky. Ngagkita da, tapno makapagsarita da maipapan iti restaurant nga impaima na iti daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, anapaulwan. Sika Tiragsak Ko. Sige, Ma'am Jinky. I-text mo nga ro ti address yo, ta itamot laang umayak dita. Bye. Nukas na. Naganakan ni Ma'am Jinky. Madlaw ko ang nakaragragsak idinaamuan na amasikog. Kat sipod idin, saanan ang nagsubli ije probinsya. Kat intalak na matan kanyak ti restaurant na. Ada text ko. Ma'am Jinky. Nukas na, in-text na ti address na. Kuna na pa'y dito eh. Ani ka numama na tinagdamagan na iti address na tadinaam mo. Mapanak iti da ito yung address. Itamot laan. Agtugaw ka, Tess. Agyaman na, Ma'am Jinky. Nagpintas da ito balayo, Ma'am Jinky. Talaga abak nang kayo. Dakdakkel pa iti balay mi ijay Cebu. Da iti abalay, kat balay da Oliver. Balay da katugangag. Kastagayam, Ma'am. O anya, Tess? Kumusta ti restaurant? Nasaya at Ma'am. Kaya't ko nga ipakaam mo, adumakdakkelan ti mapaspastrak na. Nasayaat no kasta. Agpapigsa ka, Ma'am Jinky. Tapno si kaamis mo ti mangimatang iti panagduras ti restaurant mo. Okay. Madanon to dayta. Kat? Saan ka kadimot laeng agkup-kupit? Anya? Inpaimaklakan ka ti restaurant. Gaputa kapilitan laeng. Masaira kadagita sa ludsod mo, Ma'am Jinky. Imbagam nga agtalak ka kanyak. Ngam apay itan, tadamagam nagkup-kupitak. Gaputa jak makitkita, tigaraw mo. Okay, Miss Jinky. Itamot lang. Sikan ti makaam mo iti restaurant mo. Saan ako ngagsubli jay? Kandi kang danag. Pulos asa anak ang nagkupit. Amin agastos, nakalista. Inalakla ang ti amok nga umno asweldo iti kada bulan, Miss Jinky. Sige, agpakada ako. Mabit lang, Tess. Sorry, itinaysawang ko. Binagaan ka, idi, Miss Jinky. Anong awan ti panagtalak mo kanya? Nasaysaya at laangan asika mismo ti mangi-manage iti restaurant mo. Tasyak, pudno asa anak abak nang akaskan ka. Ngam sa anak akusit. Dayta tigapuna adinayaw nak ni Richard. Sorry, Tess. Siyak tinagbanog anang train kadagiti amin at trabahador iti restaurant mo. Nupay sika tinaggastos. Ngam no pumanawak ijay. Sigurado a pumanaw damat. Gapot na ibutak-tak ko kadakwada ti pudno nga ugalim. As sobra anagalas ti ugalim. Anya? Sige, Miss Jinky. Agpakada ako. Okay. Sorry, Tess. Saan na maulit? Kat di mo ko mapanawan ti restaurant ko. Ngamin, talaga mat asikat ital kag ijay? Awanan sa balipay.
Sige, Miss Jinky. Agpakadakon. Natangsit ti panagsasaona. Ngam addan tulatal daw mo, Tess. No ita? Baybayan ka pa'y lang. Gaputa kasapulan ka. Ngam inton di kanton kasapulan. Balsan kanto iti kasta a panagsasaom kanyak. Kaya rigamat ti muchacha. Kat iparupak today taken ka. Miss, mabitlaang. Ha? Umay ka pa ija hardin, miss. Tagmerienda tayo ijay kadadong. Itay imay ka, nang isagana kami iti merienda. Nagbiit kayo mata nagsarita ka ni Miss Jinky. Ala, inta ni Jardin. Agmerienda ka pa, isakbaya pumanaw ka. Sige. Sige, agmerienda tayo pa, miss. Miss, sabali ti porma ti ropam iti rimor ka di tabalay. Pinagsasawan na kakadimanan ni Miss Jinky? Diyak magustuhan ti panagsasaon na kanya. Nakuna na kanya nga amangan kanuno agkuskusi tak iti restaurant mo. No kasta, si katay mangimatmaton iti restaurant ni Miss Jinky? Wan, siyak nga ron. Kasjay na rin diya babae. Nganda kami, nairwam kami. Iso asaan kami na masaksaktan iti panagsasauna. Ngam naglablabos mat. Ay, song batak Tutupamat nga main sita. Isong aga pa kayaw. Ay, talaga adong. Song batak ani Miss Jinky. Natong paon nak. Ay, balsak Maaramid mo dayta? Maramid ko Siya, pay. Basta dak iti hustaw. Ngam no nagbasulak. Ay kat, agsorry Naturad ka no kasta. Wan saan aga puta katulong aklaang. Kat pagsasawan nakmutan iti no anyala ditan ngagkakasakit. Apay, naawanak. Adayag labay iti bado na. Agloto iti kanunda. Awan Awan to pa'y nagbayag katulong da. Da kami laang kanidong. No kasta, agan-anos ka lata. Sana bale, kabailam dayta. Wan miss. Anya itayan ti nagan mo, miss? Tess. Siyakmat ni Sita. Katsakmat ni Dong. Naragsak ka pa nakaamamo kada kayo addo ha. Sapay ko tagkikita tayo tumanan. Naimas, agyaman iti kape, Richard. Kumusta ti matmato na restaurant ni Miss Jinky? Okay lang. Ay, amom ka di. Inaramid ko ti amin akabaalak. No kasano ang mairugi day chay a restaurant. Ngam amom ka di ti ko na ni Miss Jinky. Amangan ka no agkup-kupitak. Rumbang ka di akas chay ti baga na kanya. Tidang nga Miss Jinky. Anya? Kasta ti kunana? Wan, Richard. Ay, nudyak la pampanunutan dagiti bambanog kan puyat ko. Amangan no panawa kon day a restaurant. Kabayatan nga awan pa ijay ni Miss Jinky. Ano sampay laeng, Tess? Sayang ti masapula mi jay. Ken may sayang mat day a restaurant no baybayam. Richard. Isu kabayatan as sikapay laeng ti mangimatmaton. Ano sampay laeng? Okay. Kumusta ni Eliza? Nagpasngayan. Talaga? Agpadadaki ni Miss Jinky. Nagpasngay matan. Ala, saan na pagsaritaan ti may papan kadakwada, Tess? Mabit lang agpaalak iti taraon, tagsango ta amangan. Sige, Richard. Katkalpasan ti panangan ta. Agawidak pa ije balay. Inton bigatan ti panagsublik ije probinsya.
Nabanugak iti biyahe, Vilma. Adtoy ti pagpalamiis, Ma'am Tess. O sige, agpalamiis ka pa'y. Agyaman ha? Sige, ma'am. Aginanakan. Panawan ka dito opisina, ma'am. Vilma, mabalin ka di ang mangyig ka dito iti taraon? Mabisinak namin. Matungpal, ma'am. Kaado ma? Tadwa tamangan. Ma'am. O sige, manganta, Vilma. At na pinakpat ha? Ma'am. Daytan tinatangta. Kan tinuno at tilapia ti Paris na. Kan ada kamatis. Sibuyas. Kan bugoong apagisawsawan ta. Talaga ang magustak, Vilma. Alang arudan, mangantan. Ma'am. Inayad laang. Ang mga numaltutan ka. Vilma. O sige, mangan kamutan. Ma'am. Mangan tapay. Sakbay nga idanon ko kun ka. Dagiti na obserbarak dito yung restaurant. Kabayatan ti kaawan mo, ma'am. Nagpastan anangan, Vilma. Kaya't ko amaamuan ti kunam ana obserbaram dito restaurant. Pinuskan ka nga ag-observe. Iso arumbang laang nga ipakaamom kanyak ti amin. Ma'am. Daytoy, kat saan apa nang padakas kadagiti kakadwa ditoy. Sige, ituloy mo. Naobserbarak ti dua akok. Nga idiawan ka. Sadutdan, ma'am. Na minsan dalaang ang nagluto iti putahe da. Napandakat naturugan. Iti anya arason? Idinapan ko dinamag kan kwa na. No apay asaan na nga ituloy ti agtrabaho. Nakuna na kanyak nga awan kanubibiyang ko kan kwa na, ma'am. Ta saan mat kano asyak ti boss? Kasta. Kan kadagiti servidora. Agtugtugaw dalatan. Nga ure ada agsangpot a customer, ma'am. Dida ida asikaswan adagos. Kasta. Ma'am. Ibagakkan ka no asino da. Sige, Romeo. Awan parikot. Umay kalata. Adak ita dito balay ni Amiga Cristina. Romeo. Ay na, sika talaga, Romeo. Pagkat katawaan nakpay. Sige. Bye. Naragsak ka makisarsarita iti ama ti anak mo. Ha? Agoray ka, amiga. Mabalin ka di abaliwam ti imbagam. Ama ti anak mo, kunam ngamin, amiga. Kat sabali adenggan. Ha? Unan niya. Agoray ka. Kasanungay nga ibalikas dayta, amiga. Baliwak. Kastoy langan. Amiga, naragsak kamat anak isarita iti cellphone kan ni Romeo. Kasta di may mayat adenggan. Okay, mawatan ka, amiga. Kat, umay ka di ditoy? Amiga. Kat anya nga roter aramidon ta. Aglutotan. Anya nga iti ipasangot aken kwa na, no di ta agluto. Nakagatang kanon iti taraon. Kaya't nakano makalanglang dagiti kaskadata napipintas. Isumot lagayam nagkatawa ka makisarsarita ken kwa na. Angam, agoray ka. Napintas kunana kadata. Apay, saan ka di napintas ti asawa na? Napintas ni Doña Marita. Kasta, kayat ko ama-amam mo. Ay na, amiga, saanan? Natal na tibiyag ko. Iso adi mo na yunan itiriribok. Ha? Sige, maawata kon. Kat kasano nga rod? Inak mangisagana iti merienda. Iti kasta?
Agmerienda tayo inton umay. O sige amiga, tulungan kan. Ay, no kumapadam abalo, mayat kuman. Anya, hoy amiga, di nakman surunan akasta. Sika talaga, no anya laditan ti sasawam. Padasak ti mapanagpaliw iti balay da Richard. Matanda nak ti dalan ang nagnaan mi idikan ni Papa. Idinapan kami di maray iti kasangay na. Penkek no aday dyan ni Elisa. Kaya't ko akasarita ni Elisa. Para kada kayo amin dagiti prutas sa ginatang ko. Para kini Elisa, kan para meten kada kayo adwa. Di kan agparikot kada kami, Romeo. Natural nga igatangan kayo iti prutas yo. Ngamin, da kayo ti mga aywan iti apok. Ngam saan kami mo't apatangdanan. Agpapanpay, bayan yu latta nga igatangan kayo iti prutas yo. Nang runa ti strawberry, nasayat launay dayta para kada kayo. Huwag nga agpaiso, Romeo. Nagaduda ito strawberry. Nagduduma pa'y aberis. Huwag nga agpaiso. Kasta prutas ti may bagay kada kayo. Pagyamanan mi nga rodno kasta, Romeo. Mala, agsarsarita kayo. Tay nakalaan ti merienda. Kababain matkan ka, Romeo. No di da ka pasangwan iti merienda. Nagadumat kan ti ginatang yu adaya parte anak ko, senyor. Wen, awanan yaman na. Apok ni baby. Isu abay anak laeng Elisa. Kasta talaga ti adda apo na, Romeo. Naragsak ti riknana. Napadasak mo't dayta. Kasta mo't ti riknak. Naragsakak, ngamin, imbilang kumutan nga apo ti anak ni Elisa. Naragsaka ka talaga. Kat di kagdanag, Elisa. Ta siya kung ti makaamoy ti amin agastusin yo nga agina. Saan senyor? Nakababain mat. Saan man? Di mon pagkadkadan ti tulong ko. Gapo ta apok ti anak mo. Senyor? Gapo ta sana ka matulungan ni Oliver. Bayam nga roda siya ti tumulong ken ka. Adda karbangan na ang mga ramid iti kasta, Elisa. Gapo ta apo na ti anak mo. Dahito yun ti balay da Richard. Amok nga adda ni Richard iti restaurant na. Iso ang mabalin ko latta kasarita ni Elisa. Di kotse ni Papa. When? Iso dahi tatay kotse ni Papa. Saan naklakid di nga ang bindot? Kotse ni Papa dahi ta. Nagparking di ta arubayan iti bangir a balay. Kastagayam ti sitwasyon yung agasawa, Romeo. Jakla ni namnama. Wen, Christina. Kataging gayta. Saan mo nasursuro nga inayat ti asawam? Imposible, kunayo siguro. Ngamday tatipudno. No kasta, saan ka anaragsak? Talaga asaan? Ngam siyak, amo kon ti rason no apay. Gaputa na saritam idi kanyak data. Mabalin siguro anaayat mo ni Marita no nasaya at kumati ugali na. Pudno dayta, Julie. Naragsaka gapo kini Oliver nga anak mi. Ngam sa anak ka naragsak no asawa ti pagsasaritaan. Oo na yan. Isu ano mabalin, jak kumakayat a maipada kaniya ti agbalinagasat ni Oliver no asawa ti pagsasaritaan. Uray asino ang naganak, Romeo.
Ti pakaragsakan ti anak na ti kalkalikaguman na. Kadala, anya nga rod, Romeo. No pa'y kasta ti gasat mo, ragragsakam latta ti biyag mo. Nang runa kat nataengan tayon. Husto ta ko na, Christina. Ne, adan nagdoorbell amiga, adan samot sa ngailim. Asino nga ta? Sige, siya kun ti mangkita no asino. Asino nga ta ti sa ngaili ni amiga Christina. Asino, ni Oliver ti adda iti gate. Juan, ni Oliver. Isungag paiso. Anya ti kadda na ditoy. Kasaritak. Oliver? Wen, Tita Julie. Siya. Apay, Oliver. Anya ti masapul mo? Agkita nga ta, da Elisa kun Oliver iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sika, ti ragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Sika tiragsak ko agyaman kami itin kay Panang Tarabay.